סוף פון די פרשה, זאגט די פרשה, די פרשת המסננים. משה רבינו בעט פון די אייבערשטער, די אידן בעטן פאר פלייש, איך דארף זיי געבן. און משה רבינו נוצט א אינטערסאנטע לשון, מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, פון וואו זאל איך נעמען פלייש פאר 600,000 אידן מיט נשים נשים וטף, פון וואו זאל איך געבן? ווייל בפשטות איז זייער שווער צו פארשטיין, משה רבינו האט געדארפט אליין צושטעלן די פלייש? אויב די אייבערשטער וואלט געוואלט זיי זאלן האבן פלייש וואלט די אייבערשטער געמאכט א נס ס'וואלט געהאט די פלייש, why is it משה רבינו'ס technical problem צוצושטעלן די פלייש ביז ער פרעגט מאין לי בשר לכל העם הזה? זאגט רבי שלומקע זוויהלער א געוואלדיגע פשט, זאגט ער, ווען א צדיק וויל משפיע זיין א ישועה פאר א צווייטע איד, דארף ער פילן ווי די פראבלעם איז זיין אייגענע פראבלעם, עס דארף אים באדערן ממש אזוי ווי זיך אליינס, אזוי ווי מען זאגט המתפלל בעד חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה פארוואס? ווייל והוא צריך לאותו דבר, דער מענטש וואס האסט געבעטן, דער מענטש וואס דאווענט פאר זיין חבר דארף עס האבן אזוי ווי זיין אייגענע ישועה, אויב אזוי גייט דער מענטש געהאלפן ווערן right away. So דער משה רבינו האט געזאגט, באשעפער, זיי בעטן פון מיר פלייש, אבער איך האב נישט קיין שום תאווה פאר steak, I don't enjoy, איך ווייס נישט וואס די חשיבות פון פלייש איז, מאין לי בשר, פון ווי זאל איך האבן דעם נצרך איך זאל קענען פילן ווי איך דארף עס האבן, כדי איך זאל קענען משפיע זיין די ישועה, since איך האב נישט קיין געפיל פאר דעם, קען איך נישט דאווענען דערפאר ריכטיג. אבער מען זעט דא א געוואלדיגע יסוד, ווען מען וויל, וואס מיינט זיך משתתף זיין בצרתן של אחרים? זאלסט ממש פילן יענעמ'ס פראבלעם אזוי ווי דיין אייגענע, און די קדושת ציון האט געזאגט אויף דעם, יענעמ'ס גשמיות איז דיין רוחניות. On that note, have a wonderful evening.